Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Huria ni Tuhanta, angka amanami, inanami, hata ni Debata di hita di Minggu Sexagesima, 60 ari andorang so haheheon ni Tuhan Jesus Kristus. Alani tu minggu-minggu panaonon nama hita, godang ma talehon pingkiranta, aktivitas ni ngolunta, laho mangarimangrimangi sitaonon ni Tuhan Jesus. Hata ni Debata sian Matius bindu 5 ayat 38 sahat tu 48, hujaha ma di hita, songon on ma hata ni Debata. Dibege hamu do hata na mandok, mata do apul ni mata, ipon do apul ni ipon. Alai ahu mandok tu hamu, unang alo hamu na jahat. Molo adong na mamastap hurum siamunmi, tarehon ma nang hurummu sihambirang. Molo adong na naeng mambahen sindir tu ho laho mambuat ulosmu, atena ma dohot baju-bajum di ibana. Molo adong manang ise na manggogoi ho mandongani ibana sapaal, oloi ma ibana dua. Lehon na mangido tu ho, unang tundali na naeng marsali tu ho. Dibege hamu do hata na mandok, holong ma roham di donganmi, hosom ma ia di musum. Alai ahu do mandok tu hamu, holong ma rohamu di musumuna, tangiangkon hamu ma angka na paburuburu hamu. Asa tung gabe anak ni Amamuna na di banua ginjang i hamu. Ai dipabinsar do mata ni arina tu angka parroha na jahat nang tu na bonar, diparo do udan tu parroha na tigor nang tu na geduk. Ai molo holong rohamuna holan di angka na mangkaholongi hamu, dia ma upamuna? Gari angka sijalo beo, nda songon i do dibaen? Dia do hasurunganmuna molo denggan hatamuna holan tu angka donganmuna? Gari angka sipelebegu, nda songon i do dibaen? I pe, ingkon sun denggan do rohamuna songon Amamuna na di banua ginjang na sun denggan roha i. I do sahatna, angka amanami, inanami, tema ni minggunta, mangkaholongi musu. Ba adong tahe musumuna? Na di bagas gareja on adong musumuna? Anggo songon pola hata be on ate. Boi tamulak ate. Ai nga pasti na di bagas gareja on, na di luar ni gareja on, dohot na di sopo, pasti do ndang adong musuna. Amen. Toho do? Ndang musu ate, sipata maralo roha do, holan i do. Maralo pingkiran ate. Ya. Ya. Maralo pandapot. Holan songon i do ro. Jadi ndang pola hatanta angka musu i ate. Ya. Amang inang, dongan di bagasan goar Kristus, dia do umlomo rohamuna? Kedinginan manang kepanasan? Mana yang saudara lebih suka? Kedinginan atau kepanasan? Ndang adong tong ate. Berarti ngalian mohop do halak haroa, ya. Ndang lomo rohana ngali, ndang lomo rohana mohop, berarti ngalian mohop. Berarti sude ma annon tu klinikta i ate, demam berarti sude. Ibu bapak, saudara-saudara yang dikasihi Kristus, yang ketiga. Saya mau tanya kepada kita semua, kira-kira lam denggan do parsaoran ni halak Batak di kota Yogyakarta? Bah, sip hamu sude. Di sada kota na hea hubolus hami, songon on ma didok nasida. Amang pandita, na jolo na taboan hami. I do tahe? Na jolo na taboan hami. Aha ma partabona? Ai ganup ari boi do hami rampak. Masitogi-togian do manang tu dia. Ah, hatam do i ningku. Ai, wah, adong pe didok hatam na inna. Ai memang tingki tabo do hamu, holan dua halak do hamu. Holan dua halak do halak i tingki. Dung i ndang adong dope jabumuna, manewa dope hamu sude tingki. Dung i ndang adong dope mebelmuna tingki i. Nuaeng so holan dua halak be, nga piga halak? Nga marribu ate, ratus halak. Ala so adong be dope kendaraanna tingki i, rap mardalan pat dope kan. Dung adong kendaraanna ba masitinggalhon ma. I do tong. Jadi tabo do na jolo. Amen. Nuaeng? Untabo ate, untabo do da, ingkon i do dohononta da. Ai na taboan na mangolu i da wa. Na taboan na mangolu i. Alai sahali nai husungkun angka amang inang na hinaholongan di bagasan goar Kristus, lam boha do? Lam denggan do parsaoran ni halak na porsea, lam denggan do parsaoran ni halak Batak di luat na tahaholongi on? Amang inang hinaholongan di bagasan goar ni Kristus, epistel tadi mengetengahkan kepada kita tentang hudok nangkin alai ndang ialusi hamu kedinginan manang kepanasan. Di pasal ayat yang pertama, pasal 37, banyak orang kepanasan. Mohop rohana. Ya. Jadi tumagon ma kedinginan ate, boi tu horos salimut, ya. Anggo kepanasan AC pe ndang mampu, ya. Dan kepanasan itu berdasar dan beralasan, berlatar belakang. Ya. Karena keadaan-keadaan yang terjadi pada orang lain, keadaan-keadaan yang mungkin kita melihat banyak jauh dari hal-hal yang baik. Para penjahat ninna di turpuk on, siula hajahaton, lam mangerbang. Maka panaslah hati orang yang panas. Anggo parjogja lambok do sude, amen. Nah, hira songon na kepanasan i son, amen. Songon na songon kipas-kipas, bah. Ya. Lambok do sude di Jogja. Ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, adong muse hata ni halak Batak mandok, molo ndang lomo roha di halak, dohot do tu pananggana gabe so lomo roha. Toho do i. Boha, toho do songon i? Halak Batak do i? Ndang be ate. Di huta na marokku, anggo di Yogyakarta ndang songon i, molo so lomo roha di halak gabe so lomo roha di pananggana. Alai boi do masa i angka amang inang, jala disurathon di hata ni Debata. Di 2 Musa 23, saya kira inilah jalannya nanti, pelan-pelan bagaimana kita hombar tu tema na pinangido ni turpuk sadari on. Mangkaholongi musu. Aha didok di 2 Musa 23 ayat 4? Molo diida ho halode ni halak na mangkagihihon ho mandate dibaen sorakna, ndang jadi pasombuonmu peak. Ingkon paheheonmu do i rap dohot binoanna. Disebutkan di situ bahasa Indonesia lebih enak. Kalau engkau melihat keledai musuhmu, jadi memang adong do musu i. Alai molo dohot do pananggana dihosomi ho, percaya ma ho ndang adong be na uli muse pauliulion. Ya. Ba molo sangombas songon na dihagigihon ho halak i, alai unang pola dohot keledaina i. Ate. Diida ho mobil ni na so dihalomohon, nimmu. Diida ho motorna, nimmu. Diida ho pananggana nai lemparonmu. Wah, anggo i ndang adong be titik temu molo songon i. Alai molo holong dope roham, matinggang, ya, halode ni na mangkagihon ho i diurupi ho, anggo i aman dope portibi on. Amen. Alai molo dohot pananggana i naeng lemparonmu, naeng pusaonmu, anggo i ndang be. Jadi sudena ma pingkiranmu tu ibana. Sudena ma gogom tu ibana, anggo i suda nama. Ya. Ayat 4 didok, molo jumpang ho lombu ni musum, manang halode na lilu, ingkon mulak togihononmu tu ibana. Ya. Hudok nangkin panangga, alai dison halode. Togu halodena i, paulak. Isan do, isan do inongmu, isan do bosmu, nimmu tu panangga. Malo do nuaeng panangga mangkatai kan? Malo do nuaeng, malo sian hita sipata. Lambokna. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, hal-hal itu mungkin hal-hal yang sederhana, tapi fakta-fakta itu bisa terjadi. Mohop hita di na ngali. Ya. Sogo rohanta mamereng na di halak. Karena apa? Karena mungkin dia pernah menyakitimu, dia pernah menjahatimu, dia pernah melakukan sesuatu yang gak adab terhadap. Amang inang na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus. Memang di Mazmur, mansai bidang do dihatai taringot tu musu. Alani manang na piga hal di Mazmur i didok ise do musu, adong do musu i. Kitab Mazmur menyebutkan dengan jelas bahwa Allah dan umat-Nya mempunyai musuh. Dalam Mazmur 1 disebut orang berdosa, orang fasik, kumpulan pencemooh. Ya. Angka i ma musu ni Debata, angka i ma musu ni halak na porsea, angka i ma musunta. Ise didok dison angka siulu pardosa. Nangkin di Konfesi 1996, pasal 12 ate. Parjuji anggo i musunta ma i, amen. Adong parjuji son? Ya. Anggo juji ingkon musu ni sandok HKBP, amen. Aha muse didok isi nang? Aha? Koruptor. Ya. Adong koruptor dison? Ndang adong ate, ndang adong. Anggo ruas ni HKBP burju-burju do, amen. I do da. Aha muse? Panangko. Wah. Ndang be, anggo halak HKBP na ringgas mangula do. Si Paulus mandok, ingkon ringgas mangula ulaonna, asa dapotan sipanganon do sinung. Aha muse? Penyalahgunaan wewenang. Ise parhuaso dison? Ia ra songon parhuaso HKBP ate. Nga maol nuaeng par HKBP huaso, holan siluhut na melean. Ya. Aha muse? Parpangomoan na patorbangku. Anggo i HKBP pe ndang adong i, amen. Ya, intak ni na patut i do ate. Ya, intak ni na patut i do pangomoanta, amen. I do kan? Intak ni na patut ma antong. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Kristus, orang fasik kumpulan pencemooh. Aha do pencemooh tahe? Pangincahi ate. Oh. Nengel ni osen, apa ya? Memang nga nengel ibana, sai didok ho nengel dope. Anggo i alonami ma hamu. Alonami. Alonta sude ate. Ya. Ya, sai incahi. Ya. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Kristus, dalam Mazmur 2, musuh itu adalah bangsa-bangsa, suku-suku bangsa, mereka-reka, bermufakat. Hati-hati yang merencanakan sesuatu dengan diam-diam. Mereka-reka. Oh, busung ono nanti, oh, mana tua, oh, wah. Bermufakat. Ya. Itu Mazmur bilang. Tabaen ma songon on, tabaen ma songon an. Di inganan na buni dihata-hatai, gitu kan. Di wadah resmi nggak mau menyampaikan. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, Mazmur 3. Doa permohonan pertama dalam pasal tersebut ialah, "Ya Tuhan, betapa banyaknya lawanku." Hampir semua doa memohon pertolongan berbicara tentang musuh. Walaupun sebutan lain untuk musuh sering digunakan, misalkan orang yang melakukan kejahatan itu tadi, "Menjauhlah daripadaku kamu sekalian yang melakukan kejahatan." Na manusai dongan mungkin bagian dari situ. Kejahatan orang fasik. Biarlah berakhir kejahatan orang fasik. Ya, orang fasik, ndang adong biarna. Lam jolma habiaran, Debata pe so habiari. Holan harimau nama habiari mungkin, ya. Kemudian orang fasik yang congkak. Karena congkak orang fasik giat memburu orang yang tertindas. Wah, memanfaatkan kelemahan orang lain, memperdaya orang lain. Kalau itu harus menjadi musuh kita. Lalu yang terakhir, mereka yang berbuat khianat. Suami yang berkhianat pada istri, itu harus musuh kita itu. Amin. Istri yang berkhianat pada suami. Orang yang berbuat khianat, yang mendapat malu ialah mereka yang berbuat khianat. Orang tua yang berkhianat pada anaknya, itu musuh kita. Anak yang berkhianat pada orang tua, itu musuh kita. Makanya PKI musuh kita, kan? Jadi siapa pun yang berkhianat, ya, pada sebuah komitmen, komitmen ilahi, komitmen rohani, itu menjadi musuh kita. Amang inang, dongan di bagasan goar Kristus, sada nai di Mazmur 35, orang yang berbantah. Tuhan melawan orang yang berbantah. Ndang ra sae pangkataion. Ndang marhaujungan perdebatan. Ya. Ari Senen sahat tu ari Senen, maos, mulak-ulak. Ndang be sihataan na asing, ndang be sipingkiran na asing. Amang inang, dongan di bagasan goar Kristus, itulah yang menurut Mazmur yang menjadi musuh-musuh orang percaya. Amang inang, dongan di bagasan goar Kristus, di Mazmur tadi ada dua sifat. Ya, satu sifat yang mungkin sangat, ya, ditentang oleh firman Allah tentang apa yang disebut dengan cemburu. Ya. Ya. Cemburu. Jadi, mohop ni roha ni halak di Mazmur ni si Daud i, itu lebih kepada cemburu. Panas, kepanasan. Tapi satu lagi dibilang jealous. Ya, bahasa na umum di hita boto molo jealous. Cemburu. Tapi artinya bersemangat. Cemburu itu bersemangat. Tapi lebih pada ingin bersaing, kalah mengalahkan. Nah, ini dampak, ini sikap yang muncul dari permusuhan, dari perseteruan. Ada semangat yang menggebu-gebu untuk bersaing, kalah mengalahkan. Nah, saya kira, ya, memang ingkon marlumba-lumba do, si Paulus mandok ingkon marlumba-lumba do alai dalam iman do, dalam perbuatan baik. Amang inang, dongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, jealous, bersemangat, ingin kalah mengalahkan dan bersaing. Satu waktu, ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ada seorang laki-laki, ada seorang bapak, ya, yang menyukai permainan catur. Ya. Dia sangat mahir dan permainannya sangat taktis, sehingga belum ada pecatur lain yang mampu mengalahkannya. Jadi satu waktu si bapak ini pergi berdinas. Ya, suatu hari bapak ini pergi dinas. Dalam perjalanan dinas, ia melihat sebuah gubuk yang pada dindingnya tergantung papan bertuliskan pecatur terbaik dunia. Wow. Ini pejabat ini mungkin ya, atau katakanlah mungkin jenderal atau apa gitu ya. Jadi dia berdinas, ya. Lalu di perjalanan dia melihat ada gubuk bertuliskan pecatur terbaik dunia. Tentu saja hal ini membuat bapak itu penasaran. Kok sampai pecatur dunia, terbaik dunia ada di sini? Sang bapak, sang pecatur tadi segera menghampiri tempat tersebut. demi menantang rupanya kakek di sana, kakek pemilik gubuk pemain catur itu. Hasilnya sang bapa yang lewat tadi memenangkan seluruh pertandingan tiga set yang mereka mainkan dalam waktu yang cukup singkat. Setelah itu, sang bapa dengan penuh kepercayaan diri mengatakan, "Anda harus segera mencopot papan ini." Dia paksa bapak tadi, kakek tadi, "Copot itu papan pemain catur terbaik itu. Kamu sudah saya kalahkan." Ibu bapa, setelah tugasnya selesai, bapa tadi melewati lagi gubuk itu. Dan ia melihat bahwa papan itu tetap tergantung di situ. Pecatur terbaik dunia. Belum juga dilepas. Dengan penasaran, ia masuk lagi lalu menantang pemilik rumah itu untuk bermain catur lagi. Hasilnya, sang bapa tadi kalah dalam waktu yang singkat. 3-0 dibuat pemain catur tadi. Ia sangat terkejut dan bertanya, "Mengapa bisa terjadi demikian?" Lalu bapa tua itu berkata dengan bijak, "Bapa, pada waktu yang lalu saya tahu Bapa sedang dalam perjalanan untuk melaksanakan tugas. Maka saya tidak mau mengalahkan Bapa untuk menjaga semangat bekerja dan kesuksesan tugas Anda. Namun sekarang Bapa telah kembali dan sukses melaksanakan tugas. Sekarang saya akan bermain sesuai dengan kemampuan saya. Saya tidak akan mengalah lagi." Anggo nangkin ndang dipatuduhon ibana hape habuionna i. Bapak Ibu, dari kisah di atas kita bisa memahami bahwa pemenang sejati mampu menang. Ya. Tapi belum tentu harus menang. Pemenang sejati mampu menang, tapi belum tentu harus menang. Dan itulah yang sedang diajarkan oleh Yesus pada kita hari ini. Kalau pipimu yang kiri kanan ditampar, kasih satu lagi. Molo dibuat jubam sude ma lehon dohot baju-bajumi. Ai, waduh, nanti songon na ngeri do. Molo diajak ho mardalan 1 kilometer, dohot ho mardalan dohot ibana 2 kilometer. Amang inang, pemenang sejati mampu menang, tapi belum tentu harus menang. Orang yang mengasihi musuhnya tidak harus menang. Walaupun dia bisa menang. Ia harus mampu mengalah dengan bijaksana, walaupun ia bisa menang. Namun tahu tidak harus menang. Ini menunjukkan kepribadian yang mulia. Tidak semua orang pintar itu bijaksana, tetapi si bijaksana pasti pintar. Orang pintar cenderung mengutamakan untung rugi. Orang bijaksana biasanya lebih ikhlas berkorban dan berbagi. Dan itulah yang diinginkan oleh Kristus. Jadi molo gumodang harugianmu na marpunguan i, marpungu-pungu do tahe hamu. Ya. Molo gumodang harugianmu ala adong punguanmu, punguanku, punguan ni inanta, punguan ni tulang, ba i do da. Ya. Ibu bapa, itulah yang diinginkan Kristus lewat firman Tuhan hari ini. Itu yang dia katakan dalam Matius pasal 5 tadi. Dibege hamu do hata na mandok mata do abul ni mata, ipon do abul ni ipon. Ba godang ma annon so marmata jolma ate, godang ma so maripon. Boha ma baenon mangallang jagal on, ai ganup minggu bona taon. Anggo so marngingi be, ai holan na masibuatan ngingi jolma. Alai ahu mandok tu hamu, unang alo hamu na jahat. Molo adong na mamastampurupsi hamunmi, tarehon ma nang hurummu sihambirang. Molo adong na naeng mambahen sindir tu ho laho mambuat ulosmu, atena ma dohot baju-bajum di ibana. Molo adong manang ise na manggogoi ho mandongani ibana na saapal, oloi ma ibana na dua. Lehon ma na mangido tu ho, unang tundali na naeng marsali tu ho. Dibege hamu do hata na mandok, holong ma roham di donganmi, hosom ia di musum. Alai ahu do mandok tu hamu, holong ma rohamu di musumuna, tangiangkon hamu ma angka na paburuburu hamu. Amang inang, lebih ikhlas berkorban dan berbagi. Alani, Angka amanami, inanami na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Kristus, kita mampu, ya, berat, ya, tidak mudah melakukan seperti apa yang Yesus katakan. Holan na mangido taboto kan, hape mangalehon ndang taboto misalnya. Nah, karena itu ibu bapa, ya, Anna R. Fitria pernah berkata, ya, kalau Yesus ini sih kita harus buat senang semua orang. Ya. Tapi dia pernah berkata, kamu tak akan pernah bisa membuat semua orang senang. Ya. Tapi kamu bisa membuat dirimu lebih bahagia dengan menjadi diri sendiri sepenuhnya. Ndang tarbaen las roha ni on sude. Ndang tarbaen las roha ni sude dongan na di tonga-tonga niba. Alai mangihuthon Jesus on ingkon sude do las rohana, boha nama i. Jadi belajar pada Yesus yang berkorban. Belajar pada Yesus yang menyerahkan. Mengampuni itu adalah, mangkaholongi itu adalah melepaskan. Amang inang dongan di bagasan goar Kristus, mengampuni itu adalah melepaskan, mengabaikan, melepaskan seseorang dari hukuman. Kukira si Gus Dur ya, siapa yang si Gus tanya, apa pendapatmu tentang, ayo dokter, Amin Rais katanya gitu kan. Aku bisa memaafkannya katanya. Tapi nggak bisa kulupakan katanya, amang tahe. Maol do hape mangkalupahon na hansit na binahen ni dongan. Apalagi molo sai tapingkir-pingkiri. Apalagi molo sai tusi rohanta. Angka amanami, inanami dongan di bagasan goar ni Tuhan Kristus, jangan sampai habis waktumu, ya. Jangan sampai habis kesempatanmu. Jangan sampai habis pikiranmu, ya, kepada hal-hal yang membuatmu susah, kepada hal-hal yang membuatmu tidak berjalan dengan baik. Amang inang dongan di bagasan goar Kristus, dampak, ya, dampak dari keadaan-keadaan itu adalah didok kesehatan mental, bisa sulit tidur. Wah, sinok-sinok do hamu sude modom. Wah, sinok do na bodari on modom. Sinok do ate. Apalagi angka na tua-tua sinok do modom. Ai aha pola pingkiri be. Angka na poso sinok do modom hamu na bodari. Bisa sulit tidur, mudah tersinggung. Adong na mudah tersinggung dison? Ndang adong ate. Ibu-ibu, bapak-bapak mudah tersinggung? Molo ama-ama pe mura tersinggung ndang na toho be ate. Anggo ina-ina boi ma jo. Ai molo bapak mudah tersinggung, berarti tumagon ma ina-ina ibana kan? Ina ma i da. Ya. Dampak kesehatan fisik, merusak keseimbangan emosional. Ndang terkendali be emosi. Dampak sosial, rusaknya hubungan sosial. Makanya kutanya tadi di awal, boha do lamu denggan do lamu tabo do parsaoran ni halak Batak di Yogyakarta on? Lamu tabo do ate. Ya, lamu tabo do da. Ai lamu godang, lamu godang inganan marpungu. Amen. Lamu godang inganan marpungu. Amanami, inanami dongan di bagasan goar ni Kristus, berkorban, ya. Korban perasaan mungkin. Ya. Kalau penting korban uang, korban uang. Ya. Perasaan, uang, ya. Alai ingkon lehonon, ya. Dung i tenaga, ya, tenaga. Ai dipaido iba mardalan 1 kilometer, gabe dalanan 2 kilometer. Amang inang, pambahenan na lobi. Ya. Pambahenan na lobi. Jadi sada tingki, adong punguan-punguan ndang dison, ya. Marmeam-meam ma angka ama ate. Ya, biasa do da, molo di timur, biasa do aha do goarna. Hape nangkin hajahaton do na ate. Marleng rupani, marjongker karo. Alai na so anggo siberengon. Ai pullong do, holan isi do, ndang boi manang tu dia. Jadi, ninna, ba isuru do angka na sai disi, tuhor jo sigaret ninna kan. Ya, tuhor jo sigaret, tuhor jo, tuhor jo. Hape arga ni sigaret on 20.000 do, ilean 100.000 tuhorna. Baru idok amanta na mansuru i, asangku i ma i ninna. Ba las do roha songon i? Ba songon i do dison. Molo sinuru dongan, adong do lobi-lobina? Aduh, alusi hamu jo angka ama i. Nang holan marsuru hamu antong. Songon i, jadi ada perbuatan yang lebih. Dipangido 1 kilometer, alai mangalangka ma hita 2 kilometer. Ya. Lobi sian na pinangidona i. Ya. Patupaon didok Tuhan Jesus dison, asa angka amang inang dongan di bagasan goar Kristus. Asa tung gabe anak ni Amamuna na di banua ginjang i hamu. Ai dipabinsar do mataniarina tu angka parroha na jahat nang tu na bonar. Diparo do udan tu parroha na tigor nang tu na geduk. Na patoluhon angka amang inang. Unang jo pintor gotap-gotap ate. Amang inang, dilehon do udan tu parjahat, dohot dilehon do mataniari. Jadi ini penting menjadi kesadaran. Alani yakin au ndang adong parmusu-musuon di sandok halak Kristen. Ai dilehon do mataniari, so tung sogot. Alani gotap ni hatanta, alani gotap ni sikapta. Mataniari na binsar i, udan na manetek i. Na diparo tu sude halak, gabe marisuang di hita. Ai metmet do portibi on. Adong do nga sahutangku nuaeng marminggu dison. Nanti kami akan bicara. Ya. Amang inang, metmet do hape portibi on. Ya. Metmet sahali. Jadi, tumagon ma denggan hita di Yogyakarta on, denggan hita di luar ni Yogyakarta, uli parsaoranta di Jogja, uli parsaoranta nang di luar ni Jogja. Amin. I do da. Ai tu aha pola haroan sai margutu-gutu i. Ya. Molo si Paulus mandok, kalau itu tergantung padamu, kalau itu tergantung, lebih baik kamu yang mengalah. Lebih baik kamu yang mengalah, kalau itu tergantung padamu. Amang inang dongan di bagasan goar ni Tuhan Kristus, dilehon Debata do mataniari tu angka parroha na jahat nang tu na bonar, diparo do udan tu parroha na tigor nang tu na geduk. Ai molo holong rohamuna holan di angka na mangholongi hamu, dia ma upamuna? Gari angka sijalo beo nda songon i do dibahen? Amang inang, mataniari on ndang tartutup dope. Binsar dope sogot mataniari. Ro dope udan sogot. Alani, so tung pagotaphu. Hata Batak mandok, hau na jonok i do masiososan. Jadi molo masiososan iba dohot inanta niba, ya wajar do i. Alai molo dohot inanta ni halak iba masiososan, anggo i parsoalan ma. Ai molo dohot inantamu do ho pasoal, aha pola parsoalan i? Molo dohot amantamu do ho pasoal, aha pola parsoalan i? Ai molo pasoal ho dohot inanta ni halak, berarti na jonok-jonok do ho tusi. Jadi amang inang, hau na jonok i do masiososan. Jala hau na jonok i do, anggo i ndang dapot rohamuna ate. Masitungkolan i do da. Bereng hamu jo hau i. Ai memang ndang itanda hamu be rongku hau ate. Hami parharangan on. Molo itombak i, ninna do tong i harangan i. Alai tongkin nai, puh, ninna. I baen na didok halak Batak, songon tampulon aek do. Tong ndang iboto. Songon tampulon aek do na marhahamaranggi. Amang inang na hinaholongan di bagasan goar Kristus, hau na jonok i do masiososan. Jala hau na jonok i do masitungkolan. Songon tampulon aek do na marhahamaranggi, tampul ma aek i, ndang hea tarsirang hita i. Jadi, amanami, inanami na hinaholongan di bagasan goar Kristus, hal-hal kecil, ya, nangkin hudok, unang dohot pananggana i musu i ate, ya. Molo so lomo roham tu amanta i, anggo tu pananggana i, nah, bila penting pancing, ya. Nah, sahat sehat. Amen, martangiang ma hita. Mauliate rohanami di Ho, o Debata, di bagasan Jesus Kristus Anakmu. Ibana do ojahan, Ibana halomoan ni rohanami, Ibana mangajari hami. Borat dokdok na niajarhonmu di hami. Alai nunga parjolo ditaon Ho i. Tingki mardosa dope hami, dilehon Ho diriM. tu hamatean. I do dipodahon Ho di hami di tingki on. Molo tung adong angka pangkurangi di parsaoran ni sandok na porsea, di parsaorannami di ngolu siganup ari, pos rohanami Tuhan. Sai na pauliulionMu, sai na padengganonMu. Pos rohanami Tuhan. Ala dilehon Ho do mataniari binsar dohot udan di hami saluhutna. Rap marsaulihon hami di pasupasuM. Alani naeng ganup hami gumodang mamereng dirinami, martimbangkon mamereng angka dongan. Antong o Tuhannami, asi rohaM di hami. Sai pasupasu hami, sai urupi hami. Mangalean pasahathon lobi sian na patut pelehonon, pasahaton lehononnami ale Debata. Ada jiwa kesediaan yang mau berkorban. Berkorban secara jasmani, berkorban di silehonon, berkorban di perasaan, pikiran. Asa tung hupauliuli hami angka parsaorannami di tongatonga ni portibi on nang di tongatonga ni ngolunami, luatnami di inganan on. Antong o Tuhannami, asi ma rohaM, lehon ma sipanganon sinuan parabuiton di hami saluhutna. Pauliuli ngolunami, usahanami, profesinami, parkarejoannami. Asa tung lam tarpasupasu hami di pardagingon, na mangonjar hami tongtong tarpasupasu di partondion. Antong o Tuhannami, hupasahat hami ngolunami tu Ho, sian dakdanak sahat tu na magodang, angka ama ina, remaja nang naposo. Molo tung adong angka hamaolon di pangkurangi ni parsaorannami, Tuhan, marpamuati rohaM di hami saluhutna. Asi ma rohaM, sai lehon hahipason, ganjang ni umur, urupi hami tu joloan ni ari on, lumobi sude ruas ni huriaM on, na marparsaoran apala di ari sadari on. Tuhan, di bagasan minggu on naeng langkahonon nasida angka ulaonna di inganan on nang tu luat angka na asing na marragam pe. Sai ramoti ma tongtong, asa dilinggom asi ni rohaM nasida saluhutna. Di angka na marsahit sai Ho na pamalumhon nasida, margogoihon keluarga na mangaradoti nasida. Di angka na marsak apuli Tuhan, di angka na marsitaonon, tung Ho ma na malehon gogo na marlipat-lipat di nasida. Tarlumobi ma Tuhan di angka natuatuanami, nang lam gale angka pardagingon nasida. O Debata, urupi nasida di angka hatuatuaonna, asa tung hipas nasida, asa tung margogo nasida, asa tung boi dope tatapon nasida angka denggan ni basaM. Pasupasu angka ianakhonnami na marsikola, na kuliah, na karejo, na marungkil di sirongkap ni tondi, na marungkil di angka urat na togu, nang angka rumah tangga-rumah tangga na torop pe mangadopi hamaolon, di na hurang denggan hubungan antara suami dan istri, orang tua dan anak, anak dan orang tua. Pauli Tuhan, unang paloas gabe lam dao holong ni ama tu ina, holong ni ina tu amang, natoras tu ianakhon, nang ianakhon tu natoras pe. Antong na pos do rohanami Tuhan, ragam siulaonnami di bagasan minggu on, di tonga ni huriaM nang di tongatonga ni ngolunami pe. Nang luatnami on pe hupasahat jala hupagomgomhon hami tu Ho. Antong o Tuhannami, asi rohaM, nang di angka na ro pe mebat tu luatnami on mangula angka ulaonna, sai ramoti ma nasida nang di angka pardalananna pe. Antong mauliate ma di Ho Tuhan, hupuji hupasangap hami Ho manongtong, holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus jalo tangiangnami. Amen. Marende hita laos tapasahat pelean. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparsiak hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Amen. di mana?